Bukhurok, chwng tini bo o jora bo thansa khe chwng joli tongya hwnkhe, chwng o jora sokpaima jora kesebo bo chwng baksa khe tongya hwnkhe, chwng kwmai thanani tei bisi din kwrwi kha takhurok bukhurok. I 2026 o chwng joto kwmanai, chwng tabuk basi simi je tabui rijakna baki tong sio. Chwng tabuk basi sut khe rikha hwnkhe khabrwng thang sinai, kwma man digwi thang sokpai sinai. Tangwi hwnmale phainai 2026 o jephuru delimitation wngnai, aphuru demarcation khaijagwi chwng teibo aste aste ADC area no general area o khop sijaknai. Aphuru chwng joto wansa area ka habwi chwng aste aste kwmanani digwi thang sinai. Aboni bagwi takhurok bukhurok, nono kaisa no kobokna muchungo, nok no thansa khe tongdi, aswk ang sana muchungo, thansa khe tongna nangnai, baksa khe tongna nangnai. Chwng o hano hamjakmani aswk bosor chwng o ha-o tongwi phaimani, Tiprasa wngna achaimani, aboni dam rinani tini jora phaikha. Norokbo thangnani jora phaikha. Tini thangnani hwnkha khe kaisa no lama, Bubagrano ma sinilainai, phainai 23 o Bubagrani wngwi je oro candidate wngwi bwchanai, bono vote riwi, chwng nwng ang jotono chwng Bubagrano hamjago hinwi, chwngbo banchina muchungo hinwi, thangnani muchungo hinwi, aboni proman ma rinai takhurok bukhurok. Ang paithago obono sana muchungo, chwng achai phaiwi nwng rang gwnang bwswk kai thwinai, din kolok bwswk banchinai, abo borok hokya. Nwng o dophao achai phaiwi, nwng dophani bagwi tam khaikha, abo se kok kotor wngnai. Nwng tini dophani bagwi samung khaima gwnang hwnkhe, dopha nono muitu khainai. Ang kok samani tini aswk wng si thung, Bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Hambai.